Mae'r cyfres newydd o gymwysterau sgiliau hanfodol Cymru wedi cynllunio a'i datblygu i asesu ystod o sgiliau trosglwyddadwy sydd eu hangen ar ddysgwyr i sicrhau dysgu llwyddiannus, cyflogadwyedd a sgiliau bywyd. Maent yn cynnig dilyniant ar draws 4 lefel ac yn cynnwys y cymwysterau mewn cymhwyso rhif, sef deall data rhyfeddol, cyflawni cyfrifiadau, dehongli a chyflwyno canlyniadau a chasgliadau. Cyfathrebu, sef siarad a gwrando, darllen ac ysgrifennu. Mae llythrennedd digidol yn ymdrin â chyfrifoldeb digidol, cynhyrchedd, llythrennedd gwybodaeth, cydweithredu, creadigrwydd a dysgu. Mae'r sgiliau hanfodol mewn cyflogadwyedd yn cwmpasu cynllunio a threfnu, creadigrwydd ac arloesi, effeithiolrwydd personol a meddwl yn feirniadol a datrys problemau. Mae'r sgil hanfodol mewn llythrennedd digidol a'r sgil hanfodol mewn cyflogadwyedd yn cael eu cyfeirio atynt fel cymwysterau cyfannol. Nod cymwysterau sgiliau hanfodol Cymru yw i strwythuro a chyfnerthu dysgu, i ddatblygu hyder ac effeithiolrwydd wrth ddefnyddio'r sgiliau hyn, i ffocysu ar gymhwysiad ymarferol y sgiliau, yn enwedig gallu'r dysgwyr i drosglwyddo i gwybodaeth a'i dealltwriaeth rhwng cyd-destynau a phwrpas. I alluogi'r dysgwyr i ddatblygu ac arddangos hyfedredd yn y sgiliau sy'n cael eu gwerthfawrogi gan gyflogwyr ac addysgwyr. Mae'r cymwysterau wedi cynllunio i'w defnyddio gyda dysgwyr o 16 sydd yn dysgu mewn ystod o leoliadau gan gynnwys pretensiaethau, dysgwyr sydd yn oedolion, dysgwyr sydd yn dilyn y cymwysterau Bagloriaeth Cymru sylfaen o 16 neu Bagloriaeth Cymru cenedlaethol o 16, neu dysgwyr mewn sefyllfaoedd y tu hwnt i'r stafell ddosbarth traddodiadol. Maent hefyd yn addas ar gyfer dysgwyr o dan 1 ar 15 os nad ydynt yn dilyn rhaglen Bagloriaeth Cymru. Mwyn ennill cymhwyster sgiliau hanfodol mewn cymhwyso rhif a sgiliau hanfodol mewn cyfathrebu o lefel mynediad 1 hyd lefel 3, rhaid i'r ymgeiswyr ddangos eu sgiliau wrth ymgymryd â thasg dan reolaeth a phrawf ategol ar-lein. Bydd y rhain yn cael eu hasesu yn fewnol a'i dilysu'n allanol. Ac mwyn ennill cymhwyster sgiliau hanfodol mewn llythrennedd digidol a sgiliau hanfodol mewn cyflogadwyedd ar bob lefel, rhaid i'r ymgeiswyr ddangos eu sgiliau wrth ymgymryd â thasg dan reolaeth, unwaith eto, a hefyd trafodaeth strwythuredig fer. Bydd rhain eto yn cael eu hasesu yn fewnol a'i dilysu'n allanol. Rydym yn gweithio'n agos gyda'n canolfannau i ddarparu gwasanaeth ac hyfforddiant wedi teilwra at anghenion ein cwsmeriaid gan arbenigwr mewn sgiliau hanfodol Cymru. Mae'n system newydd yn galluogi ein canolfannau i gofrestru dysgwyr a hawlio tystysgrifau ar unrhyw adeg trwy gydol y flwyddyn. Mae ein llwyfan e-asesu yn galluogi canolfannau i gynllunio ac amserlennu y profion ategol ar gyfer y dysgwyr ar gyfer amser sydd yn gyfleus iddyn nhw. Yn ychwanegol i dystysgrifau traddodiadol wedi'u printio a'i darparu gennym ni, mae gan ganolfannau yr hyblygrwydd i brintio e-tystysgrifau sydd yn rhoi cydnabyddiaeth yn y fan a'r lle i ddysgwyr sydd wedi cyflawni'r cymhwyster. Mae gennym tîm o ddylyswyr allanol cyfrwng Cymraeg ar draws Cymru sydd yn gallu cefnogi asesiad yn eu cyfanrwydd trwy'r iaith Gymraeg neu gyfuniad o Saesneg a Chymraeg. I gyd sydd angen talu yw'r tal cofrestru am bob cymhwyster ar gyfer pob dysgwr. Nid oes unrhyw gostau ychwanegol megis ffïoedd cofrestru canolfan neu ffïoedd ymgeiswyr.